fo le Gambia la problemoo to. N ka n daa kari dulaa la because media diyaamoo maŋ diyaa, hakilituwo loŋ. I ye bankoo je, Gambia bankoo kaŋ jaŋ, n be a fo la bii, niŋ miŋ ye a noo i ye n too fo, niŋ miŋ ye a noo i te n too fo la. Gambianoolu, we know our problem more than even America. Gambianoolu ye a loŋ miŋ be Gambia, Gambianoolu le, bari muŋ ne mu problemoo ti? Niŋ n maŋ ɲiŋ tribal difference le landi jaŋ. Ak suñ xol yi ñu raxas ko. Ŋa n jaajikoo faliŋ. Ala te jii la naŋ sansonto a ye naa bankoo faliŋ moolu ye. Non, n ka naa le muŋ na lamoyi to, i ye a loŋ Sali. Kasa, problemoo, Gambia la problemoo doolu faŋolu bi jee ka bo 2017, 2016 no Yaya bota jaŋ. Wo problemoo doolu starta jaŋ. Nte politique siifaa miŋ je jaŋ. Tribal politique be Gambia le, biriŋ nte niŋ i maŋ wuluu. Bari saayiŋ ne maa gana escalate ta. Billahi wallahi tallahi, minnu be bataariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i be halakiriŋ, i be jihadiriŋ. Wolu dammaa, nte ŋa a fo moolu le bii, n be a fo la, this is my own personal feeling, my individual emotion, and not badiya kaca, not anything. Bari n be kuma kiliŋ ne fo la i ye. N bee ye a loŋ ko, we need to change our country. We need to change our government. N bee ye a loŋ ne, bari kunuŋ minnu bee loota jaŋ, i ye tiisaatoo duŋ, i ye hadaaɲiroo ke, i ye complainoo ke, i ye kuwo bee fo bii. Bii wo moo kiliŋ le be complain kaŋ, just because of muŋ ne? N ko, n be a fo la bii, ŋa a fo siniŋ. Nte ko Adama Barrow te Gambia bankoo samba noo la. Because muŋ ne keta, ŋa first 5 years dii Barrow la, ɲiŋ luwaasoolu, domoridaa koleyaa, Action Aid te a ke noo la, UN te a ke noo la, ITC te a ke noo la, Sali te a ke noo la, Kerefa te a ke noo la. There is an institution bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko is bigger than every head in this country, that is the central government. That central government has to regularize the irregularities of this country. I ye a moyi? Ntelu ŋa 5 years chance dii alitelu la. I ka salary dafaa miŋ fo teŋ. The parastatal, the private sectors, the other institution. Government ne ka a bee monitor, a ye a bee remote control to fight for the staff welfare of this country. Unionolu ye bill. Government ne ka wo ke. Luwaa lom, n na judiciary systemoo, there is no independency in our judiciary system. Bankoo niŋ ali ko ali ye ali la bankoo soto fully, ali ye ali la independentoo soto, luwaasoolu ye fight. Député buŋ faŋ kono, biiloo miŋ ye a loŋ ko rent bill ɲanta taa la député.